fé sé, tá x corm le 2 agus y corm le 3. So an céad ceann dá mé con. So scríb amach. So x carnatha mód y carnatha. So is má an rud é I gcónaí an ceist a scríb amach a rís. So nonad x tá mé chun scríb lúbín agus an nonad y tá mé chun scríb lúbín. So tá x corm le 2 agus tá y corm le 3. So x corm le 2 and y corm le 3. Okay, so tá mé chun leanúint raig. So 2 carnatha sin 4, 3 carnatha sin 9, so tá sé sin 30. Okay, cuid a 2. Rís scríb amach an ceist, dír an slí a bhfuil sé ná déin iirecht gach rud mata dhéanamh ins an céad líne, seans má go nearna tú gnénig tú botún. So scríb amach an ceist ar dús. Okay, so we have inonad an x, so we can scríb lúbín. Okay, so x corm le 2 agus y corm le 3. Tá mé just ag scríbí den stana seo chun éibh níos de léire níl éon gáide éis níl gacúir. So 3 fá 4, it's an 2 atá carnatha, níl an 3 carnatha. Okay, féach tá sé sin antáchtach. An tainrad atá carnatha ná an x, which is 2. Okay, 3 carnatha sin 9, 3 fá 4 sin 2 mód 9 agus sin 21. Déine san ormhán man bhfuil tú ró sa léir faoi. Cuid a 3. I gcónaí bíoch an ihar ceist anna sa léir dit, okay? Anna sa léir scrít amach i do cúplar. So 2 y carnatha lúd x carnatha, sin 2 fá inionad an y tá mé scríb lúbín, agus tá an x corm le 2 agus an y corm le 3. So níos tá sé dachar dom batún dhéanamh nóir bhfuil méid déanamh éis a tlí seo. So an 2 atá carnatha. Níl an 2 sin carnatha. It's just an 2 seo atá carnatha agus rís. So tá mé chun fágáil chun an lúda a ágáil an seo. It's an 3, an mód 3 atá carnatha. So sin é. Mas mála é cumad lúbín ar dús sin carclóir. So an sin 2 fá 4 sin 8. Lúda 9. So sin lúda 1. Okay. So an sin tá mé chun dul chuid a 4. X carnatha mód 3xy. So sin x corm le 2, y corm le 3. So 2 carnatha, 3 fá 2 sin 6 fá 3. So 4 mód 2 sin 6. Okay, cuid a 5. 2x carnatha mód 3y carnatha. So x corm le 2, y corm le 3. So 2 fá 4, mód 3 fá 9, sin 8 mód 7, sin 35. Cuid sé. X corm le 2, y corm le 3. Bí cuairmach tá an y an seo ar dús, so just bí cuairmach, ní chuir an túisteach an 2 faoi himpist. Okay, so tá an fragran sin. Agus críoc nóg mé na ceisna eile ar na nótaí.